Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa insyaallah man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Siq tiang hormati dan sama-sama kita hormati pula para sesepuh kita, para orang tua, para ustad, guru-guru kita di tempat niki, pengurus masjid, musholla, para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, walaupun pemudanya baru dua, nggih. Singkatna, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat subuh Dusun Karang Sembung. Siq insyaallah selapuq niki teicanin berkah rahmah oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpah karunia-Na tipaq leq ite. Bil khusus kita pelungguh pelinggih yang subuh niki bisa berjamaah di masjid, meninggalkan sejenak rutinitasnya, meninggalkan sejenak nikmat tidurnya, meninggalkan sejenak kesenangannya, dalam rangka tentunya kita bersama-sama saling nasihat-menasihati, saling ngingetang, ngeromboq ilmu pengetahuan te. Mudah-mudahan dengan ilmu pengetahuan te beromboq, beromboq pula amal te. Sebagai napi? Sebagai bekal kita di kehidupan yang berikutnya. Walaupun ini semua kita lakukan untuk bekal kehidupan kita berikutnya, tapi insya Allah di dunia sudah dikasih bonusnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat serta salam ndeq lupaq tehadiahang tipaq junjungante, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Siq jari tauladante, siq jari ikutante, siq ngingetang ite bahwa tujuante leq dunia niki ndeqne dunia. Siq ngajarang ite, siq nyontoang ite, ngumbe angkunte ngisiq kehidupante siq sementare leq dunia niki dengan lueq-lueq gaweq kebagusan, dengan lueq-lueq gaweq kebaikan. Serta tentunya kita berusaha untuk memperbaiki diri kita masing-masing. Tapi ngomong-ngomong, maka tegang ruang dan niki bapak-bapak, nggih. Sang sini si subuh balik niki, nggih. Sini si subuh niki, nggih. Jadi masih cemberut sang kita sini niki. Ya, entah ibu-ibu doang niki si seneng ruang niki, nggih. Apalagi ibu niki, yang deket kaca, yang telekung bedeng niki. Nah, masya Allah, walaupun tua, nggih, tapi ceria wajahnya nih. Bapak-bapak nih masih parah dia udah senyum niki, nggih. Nah, ngantuk. Jadi tiang sedeqman tiang tama leq materi niki, tiang pertama ucapkan terima kasih kepada yang ngirimkan tiang WA. Ya. Antum kalau salah ya. Oh ya. Karena nomor yang tiang simpan sama nomor yang dia pakai nge-SMS tiang niki berbeda. Ya. Jadi napi ling SMS-nya niki yang bentuk orang WA, SMS wan temaran nggih. SMS. Nah, bingung ada apa orang WA lenda. SMS-nya tiang niki jelo Sabtu si juluan, jelo Sabtu si juluan. Nah, itu ini SMS tiang. "Assalamualaikum Tuan Guru, mohon kesediaannya bisa ngisi pengajian besok subuh." Nah, katanya nih, yo apa araq sulun-sulun pengajian ling tiang. Oh, niki memang rutin kita laksanakan waktu Ramadan. Setiap hari di bulan Ramadan ada pengajian subuh. Setelah Ramadan kita lanjutkan, tetapi seminggu sekali. Jelo Ahad jeraq subuh pengajian ini. Oh, mun no jemaq wah subuh berikutnya. Lain kali ling tiang, amun antum araq hajat pengajian apa jaq arana, amun bau badaq ite dua telu jelo sendeq mana. Kecuali kematian, nggih. Ndeq badaq ite telu jelo sendeq mana, nggih. Nah, niki Tuan Guru karena telu jelo araq gen mati, ya kan? Nah, mun kematian ya piran araq lah tau badaq ite niki. Nggih. Nah, kemudian rubin malik ingetang tiang. Nggih. Tuan Guru tunas acara pengajian si jemaq. Baik. Nah, ling tiang jawab niki. Baik. Nah, tiang jawab. Nun tiang jawab baik, balasna si ya. Amun bau tunas pelungguh ngimamin solat subuh. Siap. Nah, ling tiang niki. Nggih. Rubin niki sekitar jam 10 ndeq jam 10.30 malik ingetang tiang. Nggih. Niki setelah no tau tang bahwa ni musanif si ngirim niki nggih. Musanif apa nggih? Munasib nggih. Munasib, mula nasib nggih. Mula nasib tiang maksudnya. 10.30 malik ingetang tiang. Mengingatkan Tuan Guru pengajian si jemaq. Baik. Nah, ling tiang. Singkat-singkat doang tiang jawab. Jadi alhamdulillah selesai tiang imamin tahajud witir niki leq pondok, berangkatlah badaq tiang santri ni jemaq sekitar jam 5 kurang seperempat telalu aning Karang Sembung araq gerakan solat subuh berjamaah. Nah, ling tiang. Jadi tadi begitu berangkat pondok, tiang ingetang malik, gupoh-gupoh, wah kan sekedaq ngebang ling tiang. Agak tersampai Karang Sembung, sendeqman dengan mulai berjamaah. Ya. Berangkat. Sampai tiang leq julu niki, ndaraq gitaq tiang ruan manusia. Yuh. Jangan-jangan tesalaq masjid tadi ni ling tiang. Karena leq benak tiang, mohon maaf niki, musanif dan semuanya. Biasanya, amun araq ngundang tiang subuh niki, ya gerakan subuh berjamaah. Jadi ajakinne selapuqan wargane, toaq, odaq, nine, mame. Teh, hamle nebau bilang jelo sekali seminggu lah ke kita berjamaah rame paparaq pengajian. Karena niki yang biasa tiang jalani, maraq leq Jempong. Amun Jempong niki sebulan sekali ya. Ndeq nanu bilang minggu ndeq. Sebulan sekali. Jelo ne Ahad masih. Laguq toaq odaq nine mame beriak-riak niki dateng. Sabol masjidne sampai leq halaman-halamanne. Sekali seminggu masih juaq kan, ne? Jemaqne malik sepedem ya nggih. Petengari ngene ukuranne. Nah, jadi sampai tiang leq deriki, yok makat daraq ruan manusia, ning tiang. Terus si ngundang daraq bai ruane, ning tiang. Dengan mun ndeq daraq siq lainan kadi rase, iya, celengak-celinguk leq luar kan. Siq lelahne berangen maraq angkune nge-SMS, nge-SMS lonto niki. Nggih. Entan SMS doang cerewet, laguq manusiane ndaraq, nggih. Mulai iya ke celengak-celengok, ngene nunggu ite. Araq meq angen te, nggih. Laguq amun kalaupun ling tiang dalem angen, kalaupun ku salaq masjid ling tiang, iteng-iteng lah te nyurvei masjid. Nah, maraq niki. Kalaupun salaq masjid, ada yang paling-paling nelpon ya. Sang leq tunu balik taoqne atau leq mbe, ngono kan. Ah, timaqne sepi tame wah ling tiang. Nun tiang tame, masya Allah, leq dalem beruq naraq telu. Telu. Ni Pak Haji niki beruqne dateng, wah tiang dateng, nggih. Niki araq terus niki Pak Haji niki ruene wah selesai sembahyang sunat, terus araq beruq siq kamat niki, telu, empat ndeq salaq niki. Dan empat. Ibu-ibu sang araq kacine telu badeq masih nggih. Sang ndeq nie gerakan subuh berjamaah ni ling tiang. Amun ngeni sepine ndeq nie gerakan subuh berjamaah ni. Jangan-jangan niki gerakan tidur berjamaah badeq niki nggih. Ndeq ndaraq ruah. Laguq ya sudah, badeq salaq masjid wah ni ling tiang. Ada yang keh jeraq ngimami nampak tetelpon malik munasib. Nah, maraq niki. Tentu sampai kamat, sendeqman tiang mulai, andang mudi juluq, lurusang sap ling tiang, ndeqne sabol sekiq sap niki. Waktu gin mulai niki. Wah, ngimami neh biluan betekadu suratne Ar-Rahman tekadu ling tiang sambil lungguh siq taek. Niki. Ah, kadu. Salam-salam andang mudi. Masih sepi. Yo. Mbe munasib nu ni ling tiang. Deqman tiang dait ie, tiang dait ie niki pas besalam. Nih, mudah-mudahan ndeq lupaq junub dengan ini. Nggih. Ah, masya Allah. Jadi begitu selesai salam-salam niki nggih, langsung sediang tiang meja niki, sediang tiang mi, tiang kelek beri semendak. Coba ke katar kuturin sekediq julu. Tegin ngumbe kani ni ling tiang. Baseang ke, sampeang ke tipaq jamaah ape aran acara ni ling tiang. Coba katar kuturang ite sekediq. Agar tetaoq ape gin tegawe. Napi ling jawabin tiang, langsung bae ling ne. Ini memang hebat dengan Karang Sembeng niki nggih. Ya Allah. Ndeq tiang taoq niki ape sendeqman tiang niki, narasumber niki ape ie ngalamin maraq tiang atau ie datengne agak telat, ndeq tiang taoq. Nggih. Biase narasumber ngimamin atau ndeq? Oh, ngimamin nggih. Oh, pade nasib te nggih. Pade nasib te niki. Jadi, wah SMS berkali-kali, wah suruq ngimamin, dateng mesigit araq empat dengan, nggih. Tengen tiang tulung coba basein sekediq agen araq gambaranne, jawabne langsung bae Tuan Guru ling ne. Oke lah, amun oke ling tiang nggih. Memang ie, wah nasib te niki jari dai be ling tiang nggih. Amun tiang sebut jari tiang jari Tuan Guru, laun araq ngeno. Sai nyebutne Tuan Guru ni si gagah ni, ngene lah ngeno kan. Jari ye, wah nasib te jari dai niki nggih. Kadang-kadang ite jari dai niki telatan te dateng tegerumunan. Kesuene dateng tuan guru ni, nggih. Ite telat dateng tegerumunan. Aru te dateng ndaraq manusia. Nggih. Malah wah tiang mauq sekali niki maulid, bapak-bapak, ibu-ibu. Acara maulid niki dateng leq sopoq kampung niki. Dait tiang mesigit niki masih sepi. Yo, jangan-jangan salaq jelo niki ling tiang. Nah, akhirnya terus liwat siq ngundang niki. Nah, maraq model munasib niki. Liwat siq ngundang niki, mohon maaf niki, masih jauq tambah, terus ngadu topong petani niki. Nggih, masih gemi wah niki siq ngundang niki masih jauq tambah. He, kelihatan. Ndeq, maulid pelinggih mangkin jelo niki. Oh, nggih, lina. Santai sama jauq tambahne niki. No lah siaran masyarakat, nggih. Ite dateng ngiriq, ndeq ulaq tejemput, nggih. Ih, ndeq, maulid de mangkin tiang. Nggih, laguq adeng jarak Zohor. Tiang wah dateng jam 12 lho niki. Ya jawabannya. Nggih, laguq adeng jam 12 maulid tiang, lina. Yuh, terus ngumbe kali teulik no? Nggih, lina. Allah. Ya, cobaan te niki nggih. Terus ngumbe kali ndeqman mulai teulik no? Nggih, lina. Oh, aoq, amun ulik tiang. Beka dirasa, oh, silaq wah ne maju juga tuan guru ngimamin sembahyang Zohor ke lina. Atau baca Quran ke lina nggih. Ulik niki nggih lina. Ulik setiang. Nun sekitar jam 1 beruq ne nelpon. Yo mbe toq pelinggih, makat pelinggih ndeqman dateng. Oke. Aduh, ante dateng suruqne ite ulik. Nggih. Ndeqman te dateng protesne ite. Maka ndeqman dateng. Nggih. Nah, jadi ya memang ujian te niki nggih. Telat te dateng penggerumunan, aruan te dateng ndeq tedait dengan, kadang-kadang suruqne ulik julu, nggih. Nah, maraq niki. Tapi ya apa yang kita atau kami alami niki tidak sebanding apa yang dialami oleh Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Nah, akhirnya bapak-bapak, ibu-ibu tiang, sekali lagi tiang niki ucapkan terima kasih ya kepada Nanda, Dinda Munasib, kepada pelungguh semua, nggih. Dan mohon maaf jikalau tadi mungkin yang tiang sampaikan niki agak sedikit buat saudara Munasib tidak enak ya. Tetapi niki perlu tiang sampaikan untuk apa, perbaikan ke depan. Nggih. Amun sekali seminggu gamaq arane pengajian niki, bapak-bapak, ibu-ibu, amun bau lueq lah kance berjamaah. Sengaq ngumbe basen Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, andine taoq siq umatku apa fadilah kemuliaan gine mauq amun dateng aning masjid sembahyang subuh berjamaah, maka gine dateng aning masjid hatta dengan cara nengesot. Amun taoq siq umatku, apa gine mauq sembahyang subuh berjamaah leq masjid, bela-bela nengesot. Wayah stroke nagin ngesot, ndeq tao lekaq nagin ngesot, nagin peta cara agar ku nyampe leq tono, sengaq ngumbe, ye taoqne apa gine mauq. Persis maraq zaman mangkin dengan selapuq ngarepang BLT. Nggih? Persis maraq mangkin selapuq dengan ngarepang niki BPJS bantuan niki. Persis maraq dengan mangkin siq bingung BBM taek. Persis. BBM Pertalite dengan haji 7.000 sekian jari mangkin 10.000. Sendeqman ne taek jari 10.000, ruan dengan ngantri leq Pertamina, bela-bela selisih 2 atau 3.000. Oh, lumayan jemaq taek haji 10 kane bete ngisi. Ngantri 2-3 jam sendeqman ne agar mauq bati siq 3.000 niki. Araq 3.000. Rubin tiang niki liwat langan Masjid Jamek leq Cakra niki. Leq samping Masjid Jamek niki, tepatne leq daya Masjid Jamek Al Muttaqin Cakra niki araq kantor pos. Waktu niki, mohon maaf, ndeq tiang miaq-miaq, kenjeng kene rintis ujan. Tiang liwat niki, ruan dengan numpuk leq kantor pos. Kire-kire ngumbe bait surat atau ngatong surat niki? No, kan? Nggih. Ujan rintis-rintis, Bapak, nggih. Laguq ruan dengan numpuk niki leq kantor pos, masya Allah, leq dalem, leq luar, leq rurung niki ngantri. Gen bait napi? BLT. Selapuq tesuruq adeng, Pak, adeng, maksaq tame. Antri, Pak, antri, Pak, maksaq mele bejulu. Sengaq ngumbe, napi siq negin pete, napi siq negin mauq niki, ie pedas ruade. 3.000 pedas, 3.000 gen bedane kane bareng jemaq harge Pertalite. Nggih, 2.000 bedas bedane kane bareng jemaq harge biosolar. Mele ite pete ngantri nindoq bila perlu leq Pertamina, yang penting mauq siq ndeqman paek. No pun BLT, ndeq peduli timaq ne ujan, timaq ne rintis, timaq ne bebek, ndeq ndaraq nyediang aiq. Ndaq peduli, sengaq ngumbe ie pedas ruan BLT siq tegin mauq. Laguq amun sembahyang subuh berjamaah aning masjid, ie ndiqne penggitan. Nggih. Napi gen pelungguh mauq, bapak-bapak, ibu-ibu tiang dateng aning masjid, padahal masya Allah, niki masjid niki begitu tiang masuk, tiang lihat rupa pot-pot bunga luar biasa kreatif, indah kelihatannya. Begitu sampai masjid, keramiknya putih bersih, dinding-dindingnya ada kipas angin, di dalamnya ada hambal, lampu-lampunya enak, nyaman, bersih, sejuk kita duduk, tetapi tidak serame orang berada di kantor pos ngantri BLT. Nggih. Sengaq ngumbe, sengaq napi gen te mauq niki, ie ndeqne penggitan. Padahal sekeq, bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Nggih. Begitu pelungguh berangkat dari rumah pelungguh niki, khususnya untuk sembahyang subuh berjamaah ke masjid niki, sama amun berjamaah subuh aning masjid, subuh sampai isaq niki pade mauq te. Langan bale ite uduq, maka teanjurang aning masjid niki sunahne uduq juluq leq bale. Sengaq ngumbe nun teuduq leq bale niki, maka dosa-dosa kecil kita berguguran dari setiap anggota uduq yang kita bahas. Kumur-kumur kita untuk beruduq niki gugur dosa-dosa ente beruq nyumpahang. Gugur beruq niki dosa-dosa ente berbohong. Gugur dosa-dosa ente beruq gibah, fitnah batur. Begitu kita cuci muka kita niki, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, maka jatuh niki dosa-dosa kecil dari pandangan kita. Mungkin tadi kita sempat lihat HP yang tidak layak untuk kita lihat. Mungkin tadi jalan kita lihat sesuatu yang tidak pantas untuk kita lihat. Jatuh niki dari mata kita. Jatuh niki dari hidung kita. Begitu tangan, begitu pun selanjutnya. Belum kita datang ke masjid. Begitu kita melangkah ke masjid, masya Allah, kaki kanan melangkah, Allah naikkan derajat kita setingkat. Langkah dua, Allah naikkan dua tingkat. Kaki kiri melangkah, Allah gugurkan dosa-dosa kita. Begitu kita sampai masjid, kita solat tahiyatul masjid. Kalau belum orang azan, kalau orang sudah azan, diam dulu berdiri. Ya ampun, amun araq dengan dateng aning masjid, bapak-bapak, ibu-ibu, kenjangkan dengan ngebang niki yang buteng. Araq dengan siq ndeq nepaham, entah nembuteng-buteng doang, nunggu azan tutuq. No, na azan tutuq, tokol. Nunggu azan jeraq untuk netokol. Amun sekedar tokol itu laq bae nunggu azan jeraq. Nggih, nun tedateng tokol bae. Ya ngumbe amun araq dengan dateng aning masjid, kenjangkan dengan ngebang, buteng ya niki, sengaq ndeq nemele kehilangan solat tahiyatul masjid. Sengaq amun tedateng aning masjid, ite tesunahang sembahyang tahiyatul masjid, kapan pun kita naik niki sunah tahiyatul masjid, kecuali di Masjidil Haram Mekah. Amun Masjidil Haram Mekah niki ndeq ndaraq tahiyatul masjidne, sengaq jari tahiyatul masjidne adalah tawaf. No, mauq pas ite no manasik umroh bareng haji, timaq ndeq dengin umroh atau haji, nggih. Laguq amun tetame masjid mauq ite tokol, maka tahiyatul masjidne gugur. Ya ampunne dengan, nggih, siq paham niki dateng anu masjid kenjakan azan tok, buteng nganjeng ya. Sengaq ngumbe ndeqne mele kehilangan tahiyatul masjid. Nggih. Nah, kemudian pelungguh solat berjamaah, masya Allah. 27 derajat niki nilainya dibandingkan sembahyang sendiri, khususnya sembahyang subuh, lebihnya dari yang lain satu, kana masyhuda. Sembahyang subuh jalan tadi pelungguh dari rumah itu ditatap oleh Allah, ditatap oleh malaikat. Nih hamba-hamba pilihan Allah nih. Dia tinggalkan empuknya kasur, dia tinggalkan empuknya bantal, dia tinggalkan hangatnya selimut. Untuk apa? Untuk dia menunaikan ibadah solat subuh berjamaah. Maka ya ling tiang niki, ya mun tiang nyampaikan tentang sembahyang subuh niki, khususnya tipaq kepala rumah tangga, bapak-bapak atau pemuda yang pingin bangun rumah tangga. Ngumbe caran sida pada bau membangun rumah tangga, kalau bangun dari tidurmu kau tak kuasa? Mangkin kita tanya diri kita masing-masing, bapak-bapak, ngumbe perekonomianta? Sengaq amun dengan rajin sembahyang subuh, rajin berjamaah, rajin ibadah niki, dendeq nah BBM taek, sekelapuq ajin taek niki tetep ye senyum, tetep ye seneng. Nggih. Karena seperti itulah orang beriman. Seperti itu orang beriman. Sekitar seminggu yang lalu niki, ada wali santri datang ke tiang. "Assalamualaikum, Tuan Guru." "Waalaikumsalam." "Nah, Tiara niki tiang ngelaporang anak tiang. Ya, bolos rubin, dua jelo leq bale." "Oh, amun jauq tulak." "Ya, masalahne niki, Tuan Guru, waktu tiang ketuan, ya, makat meq uleq. Aku pendaq mondok." Ya, jawabanne niki. Oh, manusiawi niki ling tiang. Dendeq dengan mondok. Siq tentu ndeqne pade bareng leq balene. Dendeq dengan mondok. Siq tentu ya lebih berat dibandingkan ya ndeqne mondok. Dengan kenjengkene leq tanah suci. Tunas bapak-bapak, ibu-ibu, sai siq wah haji niki coba angkat tangan. Coba, coba angkat tangan agar tiang taoq doang. Nggih. Oh, alhamdulillah, bapak-bapak sampun nggih. Sendeqman berangkat, ya Allah, ya doang teketuan, piran teberangkat, piran teberangkat. Nun sampai tanah suci, selesai ngerjakan tawaf ifadah niki nggih. Uleq langan Mina niki tawaf ifadah, pertanyaan penembeqne piran teuleq. Padahal ite berada di tempat yang terbaik di muka bumi niki. Padahal pelungguh nginepne niki leq hotel ber-AC. Padahal pelungguh sembahyang leq masjid, sekali sembahyang amun leq Nabawi 1000 kali nilaine lebih baik. Amun leq Masjidil Haram Mekah 100.000 kali nilainya lebih baik. Laguq melet ite uleq goyo ne mondok ling tiang biase. Sengaq basan manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Quran surat Al-Ma'arij, "Innal insana khuliqa halu'a. Innal insana khuliqa halu'a." Sesungguhnya manusia itu diciptakan girang nengeluh. Sesungguhnya manusia niki diciptakan girang nenyeliq. Nggih. Sesungguhnya manusia niki teciptaang girang ngambek, girang ngambul. Nggih. Idza massahus syarru jazu'a. Nggih. Apabila dia niki ditimpa oleh sesuatu yang tidak baik, ngerumun. Kalau dia nasibnya ndak baik, ekonominya ndak baik, belum dapat pekerjaan, ada musibah, ngerumun, gerutu. Seolah-olah ndeqne gen telang niki masalahne niki. Masalah doang, wah, ini masalah doang. Weh, seolah-olah hidup akan berakhir. Seolah-olah ia dengan paling miskin di dunia. Seolah-olah ia dengan paling menderita nasibnya. Ngeno aku no posisi yang diriq. Wa iza massahul khairu manu'a. Tapi kalau dia mendapatkan kebaikan, ketika dia beruntung, dikasih sedikit kelebihan rezeki sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, manu'a. Apa yang dilakukan? Kikir, pelit, bakhil. Lain papa susah, paran iri dengan paling susah. Oh, ya Allah, piran cara ujian, ya Allah, BBM taek, sembako taek. Iman doang ndeqman taek, nggih. Tapi begitu dapatkan khair, kebaikan, manu'a, enggan, bakhil, kikir, pelit. Ih, ndeq mele tetaoq siq dengan, takut tegin endengin, nggih. Illal musallin. Kecuali orang-orang yang sholat. Oh, kata Allah. Manusia niki suka mengeluh, memang itu diciptakan sama Allah. Dapat ujian, gerutu, gerumun, dapat kebaikan, malah jadi pelit, nggih. Pokok ya mele menang mesaq doang wah, mele maiqne doang. Ada lanjutan ayatnya, Allah bilang apa? Illal musallin. Kecuali orang-orang yang sholat. Siapa itu orang-orang yang sholat? Ya orang-orang beriman kayak pelungguh niki. Ya, kehidupan susah, BBM naik, resikonya barang-barang jadi naik, mungkin sulit hidup kita. Ya sudah, ini bagian dari ujian kehidupan. Ya, ini bagian dari ujian kehidupan. Daging ngerumun, daging nyumpaq-nyumpaq. Araq dengan mantu berita. BBM tadi nyumpaq nyenaq pemerintah. Turun-turun, turun jarine ya. Oh, awe, oh, a, oh, a, oh, a, oh. Apa besok pagi turun dengar itu nyumpaq, ah. Wah, temu dosa. Ya, mari niki. Tetapi bukan sekadar orang-orang sholat yang seminggu sekali dia sholat. Ya. Dilanjutkan, "Alladzina hum ala sholatihim daimun." Bukan sholatnya pas ada program gerakan subuh berjamaah sebulan sekali sholat. Atau orang yang datang ke masjid sholat subuhnya pas araq pengajian jelo Ahad. Tidak. Alladzina hum ala sholatihim daimun. Orang-orang yang sholat, yakni sholatnya itu kontinu. Ya. Sholatnya itu rajin. Dia yang akan mendapatkan apa? Ketika ditimpa oleh sesuatu yang tidak baik, sabar. Ketika mendapatkan kesialan, introspeksi diri. Karena memang seperti itu manusia yang bilang. Apa-apa, ngeluh biasa. Maka lawan dengan apa? Lawan dengan sholat. Wasta'inu bis sabri was sholat. Nah, sehingga kita kembali tadi tentang sholat subuh. Maka kita sebagai kepala rumah tangga atau kan nih, kalau ada pemuda yang hadir, ada rencana membina rumah tangga, coba mulai dulu belajar untuk bangun subuh. Karena gimana mau membangun rumah tangga kalau bangun dari tidur kita tak kuasa? Bagaimana anda-anda ini kepala rumah tangga, para lelaki-lelaki bisa mengangkat perekonomian keluarga kalau mengangkat selimutmu kau tak mampu? Gimana mau ngangkat perekonomian keluarga? Bagaimana mau memperbaiki ekonomi keluarga kalau ngangkat selimut aja ndak mampu? Ideang simbut niki. Ideang. Laguq araq dengan, masya Allah, barbel 10 kilo kasaqne. Coba niki pelinggih siluq dengan-dengan siq leq fitness niki ya. Sang ni balik fitness masih ni munasib nggih. Coba pelinggih siluq dengan fitness-fitness niki. Wih, araq arane barbel 5 kilo kanan, 5 kilo kiri. Ni gembel ni. Oi, 25 kilo kasaqne doang. Jengkel uran, sugul urat-uratne. Barbel kasaqne, gembel kasaqne, beban kasaqne, sejadah ndeqne kasaq. Nggih? Betok beleq ngangkat barbel ke wadah. Coba beang ye. Ni sejadah ni, jauq aning masjid lebrak. Nggih. Sejadah suruq angkat jauq aning masjid, padahal entan ngeneq doang leq toaqne. Laguq berat. Araq niki anak-anak motor, wih, amun aran touring. Araq anak motor niki, tao aran touring? Tao aran touring? Ndeqne jering, nggih? Atau keriting, nggih? Touring ni tur, tur, jalan-jalan. Pada motorne merekne pada piaq miaq grup. Terus pegaweanne napi? Lalu jalan-jalan. Wih, aning Sembalun, surut keliling, aning Mandalika, lalu muter-muter leq kota, muter-muter niki kabupaten, wih, kawa doang, begrup. Araq dengan malah pegaweanne niki mete-mete gunung tertinggi. Wih, taklukang Rinjani di puncak, Gunung Bromo dia peta tinggi-tinggi. Masya Allah, laguq masjid araq 10 meter langan balene ndeqne dait-dait. Nggih. Amun touring keliling niki, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, ya Allah, mbe taoqne, daitne doang. Begrup bareng anu niki batur-batur pada merek motorne. Timaq ndaraq kepeng ukuran, yang penting bau ngisi bensin, bau ngisi BBM niki, nyinggaq keq juluq ngaleng-ngaleng leq dengan toaq, agar ngumbe, agar milu berambal-ambalan niki bareng baturne. Daitne doang mbe taoq-taoq siq jauq, mbe destinasi selana. Lokasi-lokasi befoto, lokasi-lokasi wisata, daitne doang. Laguq masjid araq 10 meter langan bale ndeqne dait-dait. Ndeqne ulaq bemontor, ndeqne dait-dait. Amun pante ndeq naraq idap lelah bukit tayakine. Niki araq leq Mandalika, gunung ape, bukit ape arane? Merese atau Meresek, nggih? Lelah-lelah dauran nyampe. Kane araq ni leq Batu Jai line. Wih, rebu luas. Daitne kemah bila perlu tunu. Gunung Rinjani becerite lakon Rinjani rubin. Sampai puncak aku. 3 jelo aku lekaq Rinjani bangga. Masjid wah tetaek. Nah. Rinjani pire kilo ni, 3 kilo, bangga ditaklukan. Mesigit araq due anjarne, dia dait-dait, nggih. Ni kawa-kawa taek niki. Sengaq maraq mbe, leq awal dulu tiang sampaikan niki. Apa yang dia lihat, dia kejar-kejar di dunia itu, dia nampak, yang ini tidak nampak. Tadi yang nampak pelungguh dateng niki masyhuda, disaksikan, dicatat malaikat pelungguh ni orang-orang rajin. Yang kedua, sebentar lagi nih, jam pira nih? Nah, jam 6 pas tetutuq niki, nggih. Nah, sebentar lagi pelungguh niki akan dapatkan apa? Pahala haji umroh yang sempurna. Orang lelah ngumpulin kepeng supaya bisa umroh, orang lelah ngumpulin kepeng supaya bisa haji. Orang mangkin ngantri nyetor 2022 mangkin, maka pelungguh gin berangkat niki tahun 2047. Nggih. Tapi dengan datang hari niki, bapak-bapak, ibu-ibu, selesai kita pengajian, kita tutup sebentar dengan sholat isyraq berjamaah, pulang-pulang pelungguh itu sudah dapat pahala, kata Nabi, umroh haji yang tama, tama, tama. Mendapatkan pahala haji umroh sempurna, sempurna, sempurna. Tsalatsa marrat, telu kali Nabi negasang sempurna, sempurna, sempurna. Kepeng daraq ekonomi kita belum bangkit, sulit mungkin kita dapat makan enak, tetapi begitu luangkan waktu, tinggalkan selimut, tinggalkan empuknya kasur, lawan kantuk, datang ke sini melangkah. Sholat subuh berjamaah, ngaji kita sampai terbit mentari, sholat isyraq kita tutup dia, sudah dapat pahala haji dan umroh yang sempurna. Apa banyak orang ngejer dia? Banyak dengan jemaah gin berambal-ambalan anang masjid niki gin berjamaah? Belum tentu. Belum tentu. Karena apa? Pahala haji dan umroh sempurna. Mbe ya? Pahala haji dan umroh yang sempurna bau tegadeang? Bau tejariang jaminan? Ndak. Makanya besok belum tentu rame ngejer dia. Makanya Allah ingatkan dalam ayat lainnya, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Tuh, selalu diingatkan kalau orang ada meninggal dunia dikubur, mulaqin niki, tukang baca talqin niki, ya, lain ngingetang. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Bilang kematian kita dengar, tetapi tidak sampai masuk ke dalam hati sanubari kita. Ingatkan. Sesungguhnya nanti akan disempurnakan ujurakum, ganjaran-ganjaran kalian, kata Allah, yaumal qiyamah. Sabar. Jemaq jelo kiamat, ya taoq dengin bengaq, terpesona, kaget. Ya Allah, ni ternyata pahala siq malas-malas ku gawe. Nggih. Sengaq amun mangkin tuneang tipaq pelungguh bapak-bapak, ibu-ibu, mbe taoq dengin noloq nah. Ngeno beleq lueq pahala gin mauq ta. Maka nanti disempurnakan yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. Dan sai-sai siq teselametang langan neraka manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dimasukkan ke dalam surga, faqad faz. Maka sungguh benar-benar mereka itu adalah orang-orang yang beruntung. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Oleh karena itu, ingat, ingat, hayatud dunya tiada, wa mal hayatud dunya, dan tiada kehidupan dunia itu illa mata'ul ghurur, kecuali permainan belaka. BBM taek, ni mahal, ni ngeno, ni ngeno, dunia itu mata'ul ghurur. Itu permainan belaka, perhiasan yang akan sirna. Ndak bas terlalu istilahnya ngotot, terobsesi. Ni bekal kita nanti yaumul qiyamah niki yang perlu kita persiapkan. Akhirnya, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, mungkin sekedar niki dulu yang bisa tiang sampaikan. Insya Allah, bila-bila waktu ada kesempatan lagi, kita lanjutkan. Tapi dengan catatan, ndeqne sepi maraq siq ngoneq niki, nggih. Amun sepi jaq, mohon maaf, apalagi ndeq ndaraq munasib yang kita jaq balik andang mobil niki, nggih. Balik andang, ya Allah, mbe toq pelinggih mete dengan milih berangkat langan bale, bilin pondok, bilin keluargane, dateng iriq ngadu mobilne. Untuk apa sendeqman subuh bisa berada di sini? Terus siq tegin datengin masih pedem. Nggih? Masih pedem. Ya, makanya kurang-kurang kalau tidak karena ini tugas dakwah sang tiang dan narasumber lainnya niki berat bisa datang niki, nggih. Arekan tepuk-tepuk leq bale niki katanya. Nah, jadi mudah-mudahan kalau nanti saya dikasih tahu, diajak, diundang munasib, kalau dia kayak kemarin, mohon maaf, tiang gin tulak, nggih. Tiang tulak, dendeq wah jemaq, be amun wah tame si beruq-beruq no, nggih. Minimal niki sudah, dendeq wah kasih ndeq hadir, dendeq wah harap. Nggih, minimal ni, amun ada program kita lagi ngaji, sholat subuh berjamaah, minimal ni waktu kita berjamaah, mai angen te berarti tame pengajian. Nggih. Berarti dengerne ite bacang ayat bareng hadis. Amun jemaq tedateng tetep kance telu kance empat jaq, berarti ndaraq kene teceramah niki, nggih. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwafiq li aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.